comes to seal your fate. Pain and scars of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the one. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. Oh, the circle's closing in. Time to carry on, and we will be the one. Load up, look down, enter the fray. Locked in, drums down, become a memory. No time to wait, so don't hesitate. Keep fighting till they know your name. Falling, falling, plan of action. Win or lose, there's no abstraction. Take them on, it's all at stake. The time has come, so seal your fate. Pain and scars of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the one. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. Oh, the circle's closing in. Time to carry on, and we will be the one. Load up, look down, enter the fray. Locked in, drums down, become a memory. No time to wait, so don't hesitate. Keep fighting till they know your name. Falling, falling, plan of action. Win or lose, there's no abstraction. Take them on, it's all at stake. The time has come, so seal your fate. Pain and scars of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the one. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. Oh, the circle's closing in. Time to carry on, and we will be the one. Load up, look down, enter the fray. Locked in, drums down, become a memory. No time to wait, so don't hesitate. Keep fighting till they know your name. Falling, falling, plan of action. Win or lose, there's no abstraction. Take them on, it's all at stake. The time has come, so seal your fate. Pain and scars of past Bárshege assalawma áleykum, aǵayinler, amansızlar ma? Sizler menen Ridba. Búgin de baslap aldıq. Tak, Ámet degen ǵoy. Durıs eken. Ámet degen zat ol. Eki PP kerek. PP tawıp beriń anaǵan. Assalawma áleykum, áleykum assalam. Krisa, чё там? Krisa Pro Max. Go, assalawma áleykum. Áleykum assalam, assalawma áleykum bárshege. Xosh kelipsizler. Assalawma áleykum. Bárshege assalawma áleykum, xosh kelipsizler. Búgin baslap aldıq, ya? 8:11. Ózimizdiń praktikalıq erte. Óldik qoy. Turnir, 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 turnir. Tak. Jaqsı, jaqsı, чё там. Endi задержка bar, azǵana bolsa, yaqshı ma? Sál bolsa hám keshigip keledi, sebebi stream sniper qılmawımız kerekpiz. Bir ayırım komandalardıń jaǵdayların kórip boldıq qoy keshe turnirde. Birewler jaqsı, kóz tiymesin, úmit aqlap, finalǵa shekem jetip baratırıptı. Birewler yarım, 1,8-ge alıp qoydı ǵoy. Basamız ba endi? Prak, prak basamız, prak, prak, prak. Tayarlanıp otırıp, men ekinshi kameranı qosıp, sol ǵoy. Чётко barlıǵı. Dawısım jaqsı ma? Dawısımdı kórip bileyinshi. Чё там, dawısım? Нормально, ya? Boldı. Так. Taǵı bir taza jibereyik. Чисто taza tórtke bolıp, prak ótedi. Если jıynalmay qalsaq, arena ma bir basıp jiberemiz. WoW basamız bolmasa. Adam barına qarap, kishi, jege. Если чё, qarap otırıp, hesh qaysısı qurı qalmaydı. Gaz, gaz, gaz. O, jeke jalı. Давай, давай, давай. Layk basıp turayıq oǵan jegem, ya? 50 layk ura alamız ba? Давайте сразу 50 layk, jege. Kettik. Aktiv óldi, aktiv óldi deytindey xabar shıǵıp atır ǵoy. Bir jerin ayırıp taslaysaq solardıń, jege. Давайте, брат, задержkanı ayta almayman. Ózińiz esaplap kórseńiz boladı. Máselen, bergen sorawıńızǵa juwap beremen, odan keyin ózińiz esaplay beresiz. Sizlerge fishka. Endi зато turnirdegiden táwir, turnirde, в общем, 4 minut ishim pisip ketedi ǵoy. Endi sóylesip otırıp adam. Házir ekinshi kameranı qossam, сразу prak jege. Prak, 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 prak. Sonday, mınday. Bári jaqsı. Если чё, donat shıqtı, ya? Donat. Bizlerdiń topovıy donaterlerimiz. Prak bar. Frag, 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 frag ashıw ushın keldik qoy. Sizlerdiń oyınlarıńızdı kóreyik qáne. Bul jerde tayarlap qoyıptım, просто házir ekinshi kameranı qosıp alsam, уже startqa go ǵoy, сразу. Házir ashıp jiberemen. Mınanday qılayın ba onda, ashıp otırayın ba? Bolmasa, ósek urıp otırayıq. Ashıp qoy deseńizler, ashıp qoyayın. Достуp, bári zat óshirdik qoy, bunda. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Mister Izbasar 02. Чё там, amansızlar ma? Чё там, Jeki Chan, qalaysızlar, нормально ma? Qatıp atqan joq pa? Óldik qoy, at júre beredi, ya qatıp ketti. Короче, beri qıyın boldı. Ana dawıstı artıp júrip atırıptı, jeke, sol ushın ayta beriń, если чё. Birdeńe bolsa. Ele PP almadıń ba? Ayt, usı jerim. Tak. Jaqsı ǵoy. Чё там, kettik pe? Go, go, go. Jıynalayıq qáne. Jaqsı. Tak. A tak, bárin umıtıp ketippen ǵoy, Azik. Umıtıp ketippen ǵoy. Ketippen ǵoy. 149, 84, 18. Usı ózimizdiń traki jaqsı. Mında kórdińler ma? Trak. Birinshi match. Erangel. Hediye. 749, 84, 18. Parol. Bir. Start. Gáp, trak, trak, Erko, kettik. Trak birinshi match, Erangel. 149, 84, 18. Basa beredi. Tak, jeke, praktıń negizi bizde de atı prak, mına orıssha kastomka dep aytıladı. Sol, adasıp júrmeń. Bratan, 1000 podpischikke jetesiń, и потом 4000 saat islewiń kerek. Ket, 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 Jeki Chan. Tak, barlıǵın jazıp bolǵan. Mına jaqqa qadamlap bolǵan, umıtıp ketippen. O. Házir, házir men tuwrılap keteyin birden. Ya, jańa Godı ózgertip jiberdiń ǵoy, esińiz. Házir taslap jazıp jiberemen. ID ber, ID. Otıra berseń, ótip ketedi, házir ótip baratır degen уже. Всё, jeke, jeke, barmız ba? Waqıt neshe qoyıp edik? Mına jaqta maǵan zvonok kelip qaldı. Jeke, ne boldı? Поддержка. Поддержка barlıǵı bar, ne bolıp qaldı? А так нормальный поддержка bolıp atırıptı. Kóz tiymesin, нормальный. Bári zor, ya? Kettik pe? 42. Jerden aldı. Al, baslap jiberdim, jeke. Hesh kimdi kúttirgim kelip atqan joq. Или bolmasa mınday qılam. Mına jaqtan adam shaqırayıq. Meniń druzyamda bolıw kerek. Endi kiremen dep atqanlar. Yoq, druzyam tolıp atır, jeke. Kesh alayın. 51 ma? Нормально. Baslap jiberdim. Bratan, alajaqsız ba, satajaqsız ba? Túsinbedik ǵoy. Bári nol. Tak, всё. Bárshege xayırlı párwaz. Milda. Hoppa, poselda qılıp tur adam, e? Қазір, қазір tekserip alayın, bratan, salıp jiberemen. Давайте, bitta proxylar qoyayıq, qáne. Так, kórip atırǵanıńızday, Predator bar, Qaraqalpaq, Mawajanaw, Isko, Mester, al, Isko menen qarsılıqtı kóremiz. Qanday boladı eken? Tak, jeke tellar barlıǵı óz poziciyaların iyelegen. Birinshi komanda L, Boss, i bul jerde igroklarımızdıń barlıǵı duo, tek Isko ǵana muhabbatı joq. Boss, beri tikti qılıp alǵan. Asılbek, qayta sen oynasay. Boss. Predator, Qalpaq, Fox. Qay jaqta eken ol jeke tellar? Predator. Asılbek. Ilham. Oy. Minus Predator oyınshısı Kratos qarap keldi Ilhamǵa. Isko. Birge bir jaǵday kóremiz be? Sonda Isko hám de L. Barıp kelip atqan joq. Túsip ketti ǵoy. Ey, al, jep tasladı ǵoy, jep. Davay. 24-orında ekinshi komanda. Júrisi. OKK. Прикол, что ли? Da, jeke tellar jaman. Мелко. Házir, házir, bratım, tekserip baslap júremen. Joq, jeke, в общем, negizi men frag baslaǵan gezde barlıq zattı jıynastırıp alatın edim. Ház etip frag oynaw ushın. Что там, bilmeymen. PvP battle kúydirip tur ǵoy. Mına Jeki Chan. Tokio. Qara, teammate bar ǵoy, teammate bar, basqa jaqta júrip kettim. Baq, 24-shi, 22-shi komanda oyınshıları. Tak. Mıyaqta tek sol oyınshılarımız turıp qaldı. E, mına jaqta ne? Yepildi. Vau. Yepildi. Jaqsı. Jasik. Faǵlubek. PUBG qáreke. Dáwlet, Beka. Aha, birge bir jaǵday. Qáreke. Jasiktiń eki komandası nok. No. Qárekeniń de bir komandası nok. Barlıǵı ekewi kelisip alǵan uqsaydı. Tawsılmaytın fayt boladı. Maǵan taslap bolıp, skrinshot taslap ber, bratan. Óziń bılay, bılay, óziń ne bereseń ǵoy. Короче, jege men ashım. Qırshın. Смело sene berseńiz de boladı, jege. Hámme jaqta men ózim. Ctrl Alt, SS. Oybay, ana joq bolıp ketken ǵoy mına jerde. Áne. Violet. Violet, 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 davay, davay. Asılbek, eken. Pıshaq ana. Salıp ketti. Mane. Eken, auto, Sultan. Toǵız sıyaqlı, ebay. Yarko. Skill. Qurı kelmegen shıǵarsıń, давайте. Oyın kórseteyik. Alo? Alo. Assalawma áleykum. Ne qıldıń, tınıshsıń ba? Bir salıp jiberemen, eki, klassik bolmasa men stream dedim, házir qarap salıp jiberemen. Kútip otırman, brat. Sabırsız bolar. Segiz komanda. 14. Segiz komanda, 14, TikTok. Ясная. Уже tuz jaqın bir-birine. Zeresh. Toqta. Otırmız, stream sniper uqsap ne bolsın? Mine. Auto. Sultan. Bro, cheataklar joq edi. Cheatak qaysısı o, qanday o? Da, prak, prak. Waqshın. Cheatak joq. Tak, eksklyuziv. Qızıq qoyılıp tur. Eki bir. Davay, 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 davay. Prak, prak qoy, prak boladı házir. Dálshe boladı degen dawamlı. Da, da, bilem. Biraq planlar ózgerip ketti, plan. Házir jetkize alsam, jetkizip beremen, ya, Quday qálese. Jetkize almasam, aqshanı qaytarıp beremen. Banen. Tak, mına jerde oshın pıshaq bermey atpa, ne sonda? Kursant. Ziyaraysh. Aydınlardı aytıp keldi anaw basımnan. Eksklyuziv. Bile, jatıwdan jalıqpaytın bolǵan mınaw. Ugly. Al. Endi ne? Endi ne isteydi bular? Guleboy, nok. Al, onıń komandalası keledi endi. E, jorama kim tiydi, dep. Kursant. Yaq, kursant emes, e. Excuse. Yaq. Janı qattı, Zerishtiń. Molot. Ya, Molottıń ústine júrip ótip ketti me, qalay qıldı? Tak, mına jaqta qızıq boladı. Usı mınadan kórip turamız qızıqtı, mına jaqta qızıqtı. Mına jaqtan kórip turamız. Qareke. Fazılbek. Kengse Sport, olardıń jaqınında. Qareke. Jáne asham, jáne asham. Prak, prak, prak. Adam kóp bolmaǵannan keyin, neshe? 51 zat adam kirgennen keyin, ayaq astına ashtıq qoy endi. Asıqpay beremiz. Jandıramız ba, jeke jıynalıp tursańızlar, уже keyingi match ashıladı házir. Excuse, anań atqanına ólgen joq. Zonada qulap qaldı. Mınaw da zonada qulap qaldı. Tórtinshi kim boldı? Eki igrok kóz aldımızda. Tórt komanda, toǵız igrok. Asılbek. То есть, bir ózi qaldı, Evil Jolon oyınshılardıń ishinen. Al, Twisttiń bolsa jaqınında Jeki Chanlar bar. Bir ózi Qareke, Fazılbek. Qareke, nok. Twist. Fazılbek. Jaqsı. Trello. Eki kill. Yańsı legenda, legenda, úsh komanda. Bir duo, bir solo, bir full squad. Qareke. Nok. Funny. Jaqsı jaylasıp alǵan Legioner hám de Legenda. Eńse spot boyınsha. Usı. Tuwes, Tuwes jetip keldi. Tuwes minus, lobbiǵa jiberildi. Tak, Legioner. Duo против full squad. Tórtinshi komanda 11-komandaǵa qarsı. Ewana boldi. Короче, tolıqlay alıp beremen. Даже men de aldırıp qaldım ǵoy. Meniń ústime bastırıp kelgendey boldı ǵoy bular. Короче, jege, bul jerde Sultan, Banin, Auto, Qarekeń. 14 kill, top 1. Legenda, Legioner. Top 2. Kill. 0 killden top 2 alıw qıyın, jege. 7 kill, Ebinot. Top 3. Azır Qarekeń 4 kill, top 4. 3 Esport 1 kill, top 5. 0 kill, top 6, top 7 bizge 1 kill. 6 kill. Toǵızınshı Erko, Skill, 0 kill, top 9. Esengali, Legend, Dáwlet, Jasip, 0 kill, top 10. Rawshan, 4 kill, top 11. Zalik, 1 kill, top 12. Sayajin, 0 kill, top 13. Asılbek, Boss, L, 1 kill, top 14. Vip hám de XP, Unforgettable, 2 kill, top 15. Predatorlar, 1 kill, top 16. AKK Classic, 0 kill, top 17. Vijer, 0 kill, top 18. TF oyınshılar top 19da 1 kill. 2 kill, top 20. Iskal, 0 kill, top 21. Reflex, top 22, 0 kill. Sultan, Banin, Auto, Qarekeń. 14 kill, top 1. 1, 1, 1, 1. GTA degen oyınshımız 6 kill. Eń kóp kill alǵan oyınshı, Auto eń jaqsı oyınshı, Banin aqırı kill aldı, komandası ushın top oynap bergen oyınshı. Чё там, kettik pe? Go. Erangel, Erangel, Erangel oynaymız ba onda? Давай, yaqshı, Erangel bolsa Erangel. No, biraq odan keyin Miramar oynaymız. Kelistik pe? Al, sizlerge. Ivent qoyıp bereyin be, ivent? Ivent qoyıp beremen. Bir ivent oynap qarań, qáne, bir turıń. Kóremiz. Qansha bizlerde mujiki bar eken. Qorqpay iventke túsetin. Menimshe, bári iventke sekirgen shıǵar. Ivent. 777, 72, 55. 777, 72, 55. Eki márteden jasaysız qayta. Jaqsılap alıp beriw háreket etemiz. Давайте, kire beriń. Просто jańaǵıday az igrok bolǵannan keyin, но, ózimde нормально barlıǵı. Просто dım ayqaylay beretindey oyın emes ǵoy. Jep taslaytınday oyınshı kirmegen jańa oyında. Так. Так, mınanı da qoyayın. 25. Há, что там, Nurlan? Házir jiberemen, ya? Soǵan taslap jiber. Házir ne bále, asıǵa bermese? Házir tekseremen. И salıp attım. Qanday edi ǵoy, eba? 40, 40, 40. Давайте 100 bolamız сразу. Так. Давайте kiremiz, jeke. Sulıw oyınlar boladı ǵoy, sulıw. Shúkir, boladı, qalaysızlar, ońsızlar ma? Mına cena solay. Ne qıldım, ya? Если tayın bolsańız, men сразу ID jiberemen. Tak. Go, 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 go. Jeke, layk, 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 layk. Basıp shıq. Jiberip qoyıp, skrinshot iste, bratan, ya? Umıtıp ketpe. Baslamay turaman, taslap jiberip, skrinshot taslay ber. Bul. Tak. Kirdim dep aytasań ǵoy. Waqıt bolıp qaldı ma, jeke? Biraq kúttirip tur. Mına 3 minut bar ǵoy, áne. Давайте. Úlgeresizler, arqayın. Waqıttı umıtpaymız ǵoy, tak. Kiremiz, kiremiz, kiremiz. Keshe. Eba. Axa, axa, bratan, skrinshot isley ber, qarap otırmız. Ya, skrinshot iste degende, bratan, háptelikte turadı ózi, sen qansha jibergeni. Arqayın barıńdı taslay ber, qansha bolsa da. I aqshańdı beremen. Ебать. Yeah. Tezirek qutlap alayıq dep edim ǵoy. Sol altınshı slotta Jeki Chanlar jıynalıp qalıptı ǵoy, biziń Jeki Chanlar. Tak. Kim bar? 76 boldıq, jege. Нормально, нормально. Bir kúnniń ózinde сразу камбэк ǵoy. Bir kúnniń ózinde смело камбэк. 8. Waqıt boldı ǵoy. Bılay, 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 bılay qaray, jeke. 85, 100 bolamız ba? Basayıq pa? Go ma? Так, ne ǵoy mınaw? Ivent. Ivent есть, ну, нормальный, bárińizge unap atsa, aytıń, ya. Чё там, mınaw нормальный eken ǵoy, dep basa bereyik до конца. Baya aktiv сразу tiklendi, jege. Aldınǵıda asıp kete almasaq hám, endi bir kúnniń ózinde сразу bir frag waqtında baslanǵannıń ózinde уже eń нормальный aktiv bolıp jetip aldıq. Просто так layk jetpey atırıptı, ǵana barlıq zatlar bárimiz jıynalıp aldıq сразу. Endi bir turnir qılıw kerek bolıp turıptı, ya? Basqa jaqlardan shaqırıp, ne? Birinshi márte shaqırıp turmın, jeke. Birinshi márte druzyamdı alıp shaqırıp turmın. Jańa esime tústi, olardan xabar joq shıǵar. Olar da jıynalsa, вообще kóbeyemiz ǵoy degen oy kelip qaldı ǵoy. 4 minut ótip ketti, biraq, jeke. Kettik. В общем ǵoy, qayta bir matchta eki ese utasızlar ǵoy. 20 ping pa ещё? 20 ping, eba. Klan, jeke, в общем, klan degen masqara. Klandı reyting kórseteyin ba? Мировой reytingte 901 zatınshı orında turıp edik. Ulıwma kóterilgen shıǵarmız. Kiremen deytin jigitler bolsa, kelseńizler boladı. Biraq shıǵıp ketken adamdı almayman. 940. Мировой рейтинг 940. Jege. Мировой рейтингте 940. Go. Baslap jiberiń. Давай. Boldı, boldı, bratan, háptelikte tursıń ǵoy. Házir, бля, praktika baslap jiberdim. И, если bar bolsa, taǵı ne qıla berseń boladı? Bar ma jáne? Bolmasa, jańa kelisken summanı taslap jiberem. Házir sál-pál bosap atqanday bolsam, сразу laqtırıp qoyaman, ya. Tasladım dep aytaman odan keyin. И, at familiyası qanday mına kartanıń? Так, baslawımız kerek. Чёткий ótkizip alayıq, qáne. Usı ekinshi match. Birinshi matchtıń ózi hám чёткий boldı temp penen. Negizi. Но, men idealımdaǵıday bolmaqta endi, ekinshi matchımız. Házir вообще kóteremiz aktiv. Давай, jege. Layki, layki, layki. Kóreyik qáne, Azrail, Sapreme, Qaraqalpaq region. Чё там, ne isteysiz, Azrail? Bunı da jege bizlerge belgili donatorlardıń biri Qaraqalpaqstanda. Нормальный dep qoymaydı, Azrail, ólim perishtesi, gilki sonday atlar bulardiki. 88 oyınshı, ну, нормальный dedim. Eba. Mınaw aytpaqshı, jeke ivent, iventke barlıq júgiredi. Buǵan adam, yaǵnıy adam túspeytin hám shıǵar. Ivent. Qırılıń. Eba. Iventke barıp ózim kútip alayın ba, endi. Mıyaqlarǵa túsetin, mıyaqqa túskenler aytayın ba, jeke? Kimler túsedi? Xabarı joq hesh qaysısınıń olardıń. Ivent deytindey. Rısılka bar ma? Jeke? Rısılka joq shıǵar deymen, ya? Tek ivent bar shıǵar. Fox qırılıp atır ǵoy jeke. Nok. Ana pıshaqtı uslap alıp bular. Ebay. Óldi ǵoy ana qırılıs. Mashindı aydamaǵanına ókinip qaldı ǵoy mınaw. Oybay. Shashlik bar, shashlik, shashlik. Aw, anaw smoker, ebay. Kayfarik. Dawısım aytqan eken. Ivent bar ma? Bılay, bılay bir qarap jibersey. A, ivent bar eken, anda zat bar eken, rısılka bar eken, jeke. Saqlayman. Smoker. A, Veno, neń bar edi, neń bar edi, neń bar edi? Sondaǵı bir kill ushın ba? Tak, mına komandalasın shaqırıw kerek. Yaq. Yaq. Áme, jekechalar. A, qolda DP. Endi aydalaǵa shıǵadı da. Mashın basıp ketedi. Sapreme, sapreme. Tayın DPdan paydalanbaǵanı. Bolǵanı ǵoy. Aveno. Saǵan ne joq? Saǵan. A, David, endi Davidten úmit bar, úmit. David qashshan jetip alǵan iventke? Negizi ivent jaqsı emes pe, jege? Просто skorostińiz tez boladı. Tak. David. 24-komanda, QR Qaraqalpaq jetip keldi. Fire Lady. Ladies. Ishinde balalar júripti ǵoy. Candy, Nilu, Lovely, Sunny. Aha. David. Qarapayım Qarekeń de jetip keldi al, az bolsa. Mınaw bılay baratsa, mınaw artta qaytıp baratırıptı. Qayttıq dep, á? Oybay, oybay. Átteń, á, zonanı sol aqsham saqqa beriw kerek edi da. Single res, single res batır. Parqı joq, parqı joq, bratan. Jańaǵıday esaplasıp, kelgen zattı bere berem, bratan, ornına. Sol. Qálegeniń. Som deseń, som, yut deseń, yut. Bizler aq kókirek qoy. Má, má dep bere beremiz. Úytse qoyıp jibereyin ba? Trak qashannan baslandı, bro? Trak eramızǵa shekemgi 1500-jıllarda baslandı, bratan. Kamalbek. Sonday. Men mınanı bir tuwrılap alayın jeke. Вообще, пиздец, grafika menen. Сейчас, ulıwma qatpaytın, чёткий, tıp-tınıq grafika menen kiredi. Sebebi sonsha adam kirip atır ǵoy. Kontent islegisi kelip atır ǵoy. Kayfarik. Abdulaziz. Bulardı kim qıynap atırıptı, aytayın ba? Qızlar qıynap atır jeke. Qızlar. Endi qızlar dep ne qılmay-aq qoyayın, jeke, Quday biledi, balalar oynap otır. Sen ózim qoydıq ózinde. Qızlar, qızlar degen sayın. Balalar dep ketti. Qızlardıń sanı ǵoy, boldı da. Abdulaziz. No, barlıǵında. Зато kartochka bar, ólse óledi. Зато tiriledi. Gandi, Loveli, Sani, 67. Игрок, 23 komanda. Al, 13-37 igroklar da jetip keldi. Ekinshi komanda. Mına Jeki Chanlar. Abdulaziz. Qardıń ana живой ómirde ana kózi ne qılıp júredi ǵoy, bilesiz ǵoy. O. Abdulaziz bir ózi, al full squad jetip keldi mına jerge, 13-37 igrokları. Segizinshi komanda hám de 12-komanda qarsılas boladı házirde. Bul event, jańa qısqa rejim. Вообще, bizlerge aqsha bermese de maqtay beremiz. Abdulaziz bir qashıp qutıldı ǵoy, aytıp. Bala. Kendi. Sani. Loveli. Nilo. Давай, сделай, Джига. Fire Lady. No, mına jerdegi fight kórsetken jaqsılaw dep oylap edim. Baspay atır ǵoy. Ekinshi kartalarıńız bar ǵoy, давайте basıń, dey ba? Nilo. Wow, Kings Power ma? Yaq, HP. Hyper Point komandası tórtinshi komanda da jetip keldi. Al, 12-shi, tórtinshi hám de segizinshi komandalar. Jaqsı. Makaka. Oho. Sani, Gandi, Loveli, Nilu. Qáreke, Sultan. Tórtinshi komanda. Segizinshi komanda. Alına jaqtan qızlar. Yaǵnıy 12-shi komanda. Sultan. Wah, Konor nok. Saniya. Diske olsun. Granata. Konor. Karo. Nilo. Sultan. Bir ózi qaldı ma Sultannıń? Jaqsı. Assalawma aleykum, aka, yaxshimisiz, aka? Aka, UC kerak edi, aka, UC kerak edi. UC bormi, aka? Gaz. Kórsem. 56 oyınshı bar ele. Yasnaya Polyanada. Da, mına jerde gezlesetini anıq edi ǵoy oyınshılarımızdıń, da. Rısılkige talasıp qaladı sirá. Но, rısılka sál mına jaqta bolsa, ya. Siz solay tur, короче. Wa, jetinshi nomeri, Jeki Chanlar komandası. Qareken, Qurban ma, Sultan? Mına Ninja ma, Jeki Chan ba? Túsinbey qaldıq pa? Jegene qara, qulap qaldı mınaw. Sani de qulaydı тоже. Sonsha jaqtan keldińler ǵoy, apteka joq pa? Qalay? Sekirip qaldı ma? Telefon. Usı. Gelton FS oyınshısı. Birge bir jaǵday. Oy, mine ǵoy. Ne isteyin dep edim. Yalpan efirde qaraqalpaq bir ózi qalǵanda ónip ketken shıǵar. Menimshe, kartochkası joq shıǵar. Biraq KR Qarekeń degen oyınshı altı kill komandasında. O degen hesh kim qutqara almaydı bunı házirde. Zonamız áste aqırın kishireyip barıwda. Barlıǵı áste gezlesip otırıptı. Al. Quramı. Háreket. Tak. Jáne de qay jaqta bolıptı? Pochinki tishina. Tak. Sizlerge. Muhammed Nekes. Tak. Ballon jardı. Ye, VGR. Strach тоже nok. Draka qashıp ketti komandasın taslap. Bes kill. Fox. Draka. 17-komanda. Tek. Ekinshi komanda da bar eken, á? 17-komanda endi jaylasajaq jerde. Yaǵnıy, ekinshi komanda bul Most jaqında. Al, DR, yaǵnıy 24-komanda точно tawıp keldi. Qorlandı-aw, qorlandı-aw, VGR. Qorlandı-aw. Straka. Nok. Draka. Nok ózi Foksni. Foksni, Foks. Oho. FX. VGR epledi. Ha, bizde ping kóterilip ketip atır, jeke, nege? Ping nege kóterilip ketip atır? 84 boldı. Jańa jerde 200 edi bizde. Jańa ornına qayttı, 32 boldı. Túsinbey qaldıq, в общем. Alawat, Parvez 99, Esengaliev, Bekniyaz, Yasey, 14X, yaqshı. Arqayın, ne bar, bratan? Usını toltıra almasań, júdá jaqsı. Mınaw тоже biz ǵoy, в общем. Aha, lat, lat. Lat. Al, mına jaqtan taǵı jigitjalar kórdi, Alawat. Bizde ping kóterip ketip atır, jeke. Nege? Draka. Jaqsı. 8 kill, в общем. 12-komanda tóbeden baqlawda. Ulıwma, 12-komanda qolǵa alǵan uqsaydı barlıǵın. 12 komanda и 33 игрок. Jaqsı poziciya alıp alǵan ózine. Jasik jaqsı. Draka. Nok bere aldı. Foxta 7 kill. Drakan, в общем. Fox asırap júr ǵoy. 12 komanda, 33 игрок. Ivent bolǵan esabına kóp igroklarımız jetip kele aldı. Isaev, 14X. Iya, men itibarım bólinip ketip atır ǵoy. Segiz komanda, 14 igrok. Давайте, slow bolıp ótkizeyikshi usı jerin. Mında ǵoy. Twiz, Flemex, Strike, Miron, toǵız kill. Asılbek, Jasik. Так, 11-komanda jaqsı, 25-komanda. Comfortable VIP oyınshılar menen birge hám de Nókis rayon degen klan shıǵar, ya, Ener? Asılbek, Jasik, Shın Predator. Al. Leon Fila, HP. Qárekeń, mına jaqta Auto. Muhammed Nok, L ne? L. Jarıp taslaǵan oyınlar kórsetip atır edi ǵoy, bir ózi. Bomba oyınlar kórsetip atır edi ǵoy. Ústine basıp jep taslap. Endi ne islep bere aladı eken? Zonada, вообще. Twiz. Aha. Давай. Молодец. L, L, basıp oynap atır, jaqsı. Oy, o qay jaqqa ketip atır? Kameramen лицо, в общем, basqa ǵoy. Mınaw aynanı sındırdım, muzdı sındırdım, túsinbey qaldım. A, suwdı sındırdım ba? Ol basqasha júzedi eken, вообще. Suwdıń astınan shıǵa almay atpasın da, Leon Fila. Ne? Asılbek ne? Вообще, qayaqqa bardıń? Altı komanda, 11 igrok. Birewler suwdıń astınan shıǵa almay atır. Ya, Jasik. Bir shetten qırıp atır ǵoy bárin. Bir ózi. Jeti kill. Twiz. Bul da bir báleler qılıp atır, áytewir. Auto, Qarekeń, Leon Fila, Araske, oyınshısı Klauzer. Al, mına jaqta ne? Aydos. Ha? Ózi mına jaqta ne? Al, Jasikten granata. Leon Fila. Ya, epleyjaq, no, jana, ketti. Minus. Auto тоже nok. Qarekeń. Komandalası. Úsh solo. Ena, Predator, e, Qarekeń. Qarekeńdi olayımız. Давайте, go, jige, 100 layk, 100 layk. Qarekeń ushın, Qaraqalpaqstan ushın, давайте. Ózimizde de kibersport bar, jeke, basqa jaqlar ózleri kelip atırıptı. Bizler barıwımız shárt emes. Лучше ózleri kelgen jaqsı, tuwrı ma? Qarekeń, Jasik, Ena, Flemex, Evil Notilan, Predator i Qarekeń. Flemex. De. Ixu dep, tak, jigitler joq astında. Segiz, al. Tak, Jasik. Lobbiǵa jiberildi. Tak, eki oyınnan birge bir jaǵday. Flemex, Jańaz, aptechka urıp úlgeredi, Qadeke. Bir ahwalda full open. Jaqsı júris qıldı. Da. Arekeń, qollaymız dep edim, jeke, kórdiń ba meni? Men qollasam degen jaman ǵoy. Tum, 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 tum. Astın ózim qoyıp jibereyin mınaǵan. Shekillep qaldı ǵoy. Qarekeńdi qollaymız dep edi. Qarekeń degen top oynap shıǵadı ǵoy, ебать. Так. Altı bannen Qarekeń, Sultan. 10 kill, top bir. Qarekeńniń arqası ǵoy barlıǵı, tórt kill. Yana Flemex, Miron, Twist, Kuka, Strike. Segiz, 14 kill, top eki. Lokeli, Qaraqalpaq, Jasik, Tokio, top úsh. Predator Qaysarı. Hám de Neo. Respekt. Ulıwma, Jasik segiz kill, top úsh. Teofila, Qaraqalpaq, eki kill. Al. Forget Table. Aydos, Raskiya, Closer, Space. Top bes. Jaqsı. Asılbek, Sila, Shahrizat Pro. Tórt kill. Top altı. Sultan, Bell. Jeke janlar talpası ǵoy. Segiz kill. Top jeti. Shımbaev, Asılbek, nol kill. Strah, Draka, Fox. 12 kill Foxtan. Eba, Fire Ladies. Zarıq komandası. 12 kill, top 10. Salawat, Bekniyaz, Seysengali, nol, top 11. Mıjar, Joker, Islam, Ilham. Bes kill, top 12. Auto, Banin, Qarekeń, Sultan. 10 kill, top. Top 10, Qarekeń, Sultan. Qarekeń top 10 aladı dep вообще oylamadım basta. Hayran qaldırıp jiberdi. Короче, Fox, Fox, Qarekeń. Конкретно достойный oyınshılar ǵoy, Fox. Eń kóp kill qılǵan oyınshı, eń jaqsı oyınshı Qarekeń. Достойный túrde, mas túrde top 1-da alıp tasladı ǵoy. Málim, Jasik bola ma, Ena oyınshılar bola ma dep. 85, 45, в общем, 130 boldı ma? Jeke, jeke, meniń druzyam tolıp atırıptı, bar ǵoy. Alamız, alamız. Alamız, satamız bunı, в общем. Чё там, ketip kelip, пока. Чё там, jeke, jekejanlar, от души поддержка kerek bolıp tur. Давайте aktiv bolayıq. Men barlıq zattı tuwrıladım. Keshe de Так, так, так. Jeke, barlıǵı normal, ya? Boldı. Давайте kettik. Dawısım sazlap aldım. И qádimgi простой Erangel asham. Odan keyin ivent, ne? O. 820 25 71. Kettik. Bola ma? Boladı. Aw, qashan bolmaydı dedim, jeke. Sizlerdi kóp kúttirgim kelmeydi. Давайте, kettik. Prag úshinshi match, ID, 100 layk, от души raxmet. Prag úshinshi match, ID 820 25 71. 820 25 71. Parol 1. Start. 22:35. Úshinshi match, ID 820 25 31. Let's go. Kirsey, bratan. Так. Sonı bir de eki kóbeytip jibersey, bratan. Так. Mınanı jazamız da. Так. Так desek, orıssha bolıp ketse. Газуй, газуй, jeke, только basamız al. 14 boyınsha. Bunday. 22:35-te start. Нормально ǵa bar, ya? Kettik, zor qılıp ótkizeyik qáne. चलिए, बेस्ट मोमेंट की तरफ भी एक बार। Alongside with me on the panel. Biziń brattı qosıp jiberseń, Sultandı. Akkauntı bar ma eken de, bayaǵı akkaunt ǵoy sol. Desem dawısım shıqpasa. Ne, barıp tur ǵoy dawısım, ne bar, jege? Men sóylemey otırmayman ǵoy, kúnime awzım kópirip sóylep atırman. Чё там? Dawısım shıqpay qalsa aytıńlar. Shoptik. Nazarbek. Друзья. Minut Ilonoylarına qarsı. Kayt Kroze. La. Так. Kendi, Sila. Jaqsı. Motherfucker. Nókis rayon. Ne jaqtan ne, tilla? Bir ózi. Ózinen bir avtomat kórinetin tilla. 05 Qareken. Ya, 13 komandasınıń oyınshısı. Oy, ózi bir-aq boldı. Ahwal qıyın. Qolda DVS, mınaw biraq qarsılaslarına M416. Mınaw qanday jańalıq? Pagani. Tak, áyne dámde Buka Strike'tı 20-komanda zorlap ketti. Hayt, VGR. Yaqshı. Caption. Kazak. Gúmis. Traka. Caption. Túrkiya. Tak, zonaǵa kim kiriwde eken? 12 komanda, 31 igrok. Great. New. Aha. Pochinki. Túrkiya. Kóreyik. Rossiya, yoq. Izar. Давай. Fox. Al, mına jerde Tilla. Yaq, Tilla emes, mınaw Tolik. Tolik, 95. 95 sındırıw bendesin emes. Давайте, kettik. Aldında úshewi bar. Aldında úshewi Jeki Chan. Tak. два. Бля, ne qaldı endi? YouTube'tan alıp tasladı. A, бля. X komanda, умник, враг. Давай. Давай. Вип. Так, mına bir qansha komanda bar. Pakistan aylanıp kiriwde. Fire Ladies'ten Loveli. Endi Pakistan ózime ózi áytewir bilgenin islep qulap qalıp atır. Al, Vip. 3 kill. Ol jaqta Fox, Vijer yurıqlına qarsı. Al, Vip bolsa kimge qarsı? Maǵan qarsı emes pe? Áytewir, mınaw urlıqqa túsken adam uqsap júripti. Fox. Onday bola ma edi ǵoy? Great. 22-komanda. Basım qılajaq sıyaqlı. Assalawma áleykum boldıń ba? Uuu, bir qarıw menen nok qılıp tasladı. Loveli. Komandalasına qarsı bere ala ma? Yaqshı. Mende pricel da joq eken ǵoy. Ne isteydi sonda oynap mına jigit? 21-komanda bul da qutırıwda. Tórt kazak Kumas и Драка. В общем, 12 kill. Qalay qılıp taslaǵan? Degen soraw payda bolıp atırıptı. Bul Fox, bul Maman YouTube, Ker и Kizar. Bul Qolda Vijer oyınshısı. Fox. Kúmis. Vip. Fox. Dark Village komandası yaqında kirip kelip atırıptı. Vip тоже qarawda jan-jaqlarǵa. Ya, kórdi. Şimdi ekinshi komanda qolǵa uslaǵısı kelip turǵan sıyaqlı. Ya, mına jaqtan тоже Vip, mına jaqtan Kizara. Mak. Lovili. Lovili bes kill házirde. Tiri qalǵan oyınshılar ishinde eń kóp kill alǵan oyınshı. Fox. Nok. Lovili. Úmitsiz shıqtı, bul júrse. Bul júris bolmaydı degeni. BTR. Так, úsh komanda. Bul jaqtan Vip тоже. Viptiń rakursınan qarap kóremiz. VGRden eki sostav keldi. Qıyar, VGR и Vip. VGR oyınshılar bar, eki sostav. Raka. Fox. Kóreyik, sol ne tayarlap qoyǵan eken, qazaq kúmis basap keldi júrsin. Biri ózi. Viptiń. De. Vip. Draka. Granat zıńǵıttı ma, tas zıńǵıttı ma, túsinbey qaldıq bizler. Al, VGR oyınshıları izbe-izlikte nok boldı, al bul Maman. Bul da тоже minus. Qazaq kúmis. И kimlerde top? Jasik, Draka, Grozi, qazaq kúmis. В общем, 14 kill, топ 1. Jigitlerimizden. Топ 1. Jasik, Draka, Grozi, kúmis. 14 kill, топ 1. Maman, Amirxan, Kizara, Fox, 7 kill, топ 2. Belpan, Gazboy, Vip, Shah. 7 kill, топ 3, Fire Lady Sen. 14 kill, топ 4, New и Naset Great Park. Olar da jaqsı, 2 kill. Oxa. Mısalı, Easy Strike Caption 4 kill. Joker, Biloshi, Phantom, Islam 5 kill. Sigali, Fire, Guli, Newsola, Tolik 0 kill. Devil, Idos, Closer, Space 0 kill. 1337, Crow, Bot 2023, Ricky Moore, Ra. В общем, Evil Not Yellow, Sara, топ 10, 5 kill. Так, usılay. Siz kóre berseńiz de boladı. Bizler sizlerdi uslap otırǵımız kelip turǵan joq, sol ushın xosh, saw bolıń. Eń kóp kill alǵan oyınshı 6 kill, Qaraqalpaqstannıń jaqsı oyınshı. Kúmis eń aqırǵı killdi komanda ushın топ 1 alıp ketip tasladı ǵoy. Taspay urıp júr ǵoy bular. Bolmaydı onday. Причём. Tege, пока, пока. Пока, пока. Чё там, Jeke, uyıqlaymız ba? Taǵı ashıń. Layk basıp beripsiz ǵoy, eba. Layk baspaysız, áytewir. Layk basıp qoyıpsızlar ǵoy. Yaqshı, Jeke. Maǵan FFda поддержка kerek bolıp tur. Men ózime от души поддержка beretiler bar ma? Men utılıp atır ekenmen ǵoy. 25 mıń ǵoy, 30 mıńǵa, 35 mıń. Sonı utıp jibereyik sa. 40qa jetkizip taslayıq, hámme krujka-murjka laqtırıp jibereyik. Qayaqta uyıqlaw? 11 bolıp atır saat. Jańa tań atıp atır. Oynap ayttım, xoshlaspaymız. Давайте kettik. Mına IDǵa поддержка berip jiberiń, Jeke, PP от души, men ózim ǵoy. Ana, mına bir utıp jibereyikshi. Mınanı utıp jibereyik. От души поддержка. И satılatın PP или satıp alatın bolsańız, oǵan отдельно jazıwıńız kerek maǵan. Просто так, от души ǵoy. Jaqsı bolar edi de. Уже jetip kelip atırıptı. Oy, дальний moment kelip atqanların qalay kóremiz ǵoy? Bayram, Ener, Asılbek, raxmet. 26 500. Usını 35 mıńnan ótkizip taslayıq, Jeke. Aka, bratan, chek unıtpa, ya. Bratan, qayaqtaǵı kórisip satıw? Qatırasıń. Opanda kórisip satıw emes. 26 mıń, Jeke, от души поддержка kerek. Usını ótip jibersek, сразу kete beremiz. Mınayda sóytip PP, krujka-murjka bolsa, Jeke. 27 mıń, eba. Eba, áne. Krujka-murjka menen ılaqtıradı balalar degen. Амирхан, братан, рахмет. Сила, это лучше. Сила. Ne qoy, поддержка degen. 27 700. Ana, utsaq boldı, Jeke. Kete beremiz pachka. Kótine jetip alayıq. Bayram от души, матик. A, Jeke, mınanday qılamız ǵoy, короче. Если чё, PP подарка, mınanday arasına taslap turǵanlarǵa ishinen ózim saylayman. Ózimizdiń podpischikke berem. Если ana duelde bar ǵoy, ana nagradadaǵı mınaw bar ǵoy, vertolyot. Если soǵan jetip alsam, gaz basıp aytıwımız ǵoy, gaz besinshi raund, или bes raund bolıw kerek taǵı. Так. Mına motikti balalarǵa berem ózimizdiń. Bratan, men seni aldap ketpeymen, házir Dáliymámet strimde otırman. И men saǵan ID beremen, soǵan PvP taslaysań, и потом men saǵan aqsha beremen. Bolǵan. Kórisip júriw shárt emes ǵoy oǵan. Ótirikke soradım, qalay? 28 000, jeke. 28 000. Help. Mında ǵoy, jeke. Хорошо. Mında ǵoy. 28 000-ǵa 35 000 utılıp. Kúnime kórinbey turǵan eken ǵoy, á? Почти barıńız meniń druzyamda shıǵarsız. Если druzyamda joq bolsańızlar, PvP taslasańızlar, men druzyaǵa qabıllayman srazı. Lobbi ashıladı, jeke, usını utıp jibereyik, sa? 35 000-ǵa jetkizip taslayıq. Jetkizip taslayıq. E, jeke, uyıqlap qoymayıq, ne bolıp qaldı? Ya, onda uyıqlayman. Пока, пока. Kettik, ya. Ómirimizde bir поддержка soray qoyıp edik. Mına jerde eń kóp jibergen kim maǵan? Amirxan? Bayram. Amirxan ǵoy, usı ma? O, Motik jibergen. Utılıp atqan bolsa, utıp beremen. Ne taslap bereyin? Mine saǵan. Jetedi ǵoy saǵan. Amirxan. Чё там, mende поддержка qılmaydı dep oylaysızlar ma? Если kóbirek taslaǵanda men bárin beretin edim. Yaq, oynap, oynap qalmaysızlar ma deymen da. Mınaǵan qarań, jeke, klan reytingi, мировой рейтинг 937. Естественно. Erteń Senator menen turnir bar. В общем, Qazaqstannan streamerler keledi, barlıǵı keledi, jeke. В общем, пиздец boladı. Нормальный ma? Bunı prakta jandırıp taslaysızlar ma, ózlerimiz qalay? Mine. Ivent, только ivent oynaymız. Házirge ivent ashıp beremen. Erangel, замерзенный qalay? Замерзшее, замерзшее королевство. Mınada limit bar ǵoy, bratan. Qatırasıń. Aha. Tak. 854 11 37. 3000 atır. Kóshkeni kim? Prak. Prak. Tórtinshi match pa, besinshi match pa? Túsinbey qaldım. Tórtinshi match pa? Áne. Deydi, jetken. Qalayınsha olar qosıp atırsın? Ózleri ana joqarıdan kirip, ózleri kirip atıptı. Qarap. Men hesh kim qosıp atqan joq jeke. Tolsaq kete beremiz ǵoy. Hesh kim shaqırmadım ǵoy, mine kórip atırsızlar ǵoy. Men usı akkaunttı ashıp, usı akkaunttı qarap otırıppan. Men ol waqıtta kompyuterden YouTube chatqa jazıp atırman ID paroldi. Так. Kire berińler. Tayarlıǵı jaqsı. 26. Уже. Ne bolıp ketti, ne bolıp ketti? I've been waiting for that text back, yeah. I know that you ain't sending that, yeah. But I've been waiting by my phone for days, just waiting. By my phone for days, just praying that you would tell me it's okay again. That you would tell me it's the same again, yeah. And I hate just what this came to, but I really couldn't blame you. Lost you, now I feel lost. Ain't nobody but my fault. Now I'm doming this blunt, yeah. Stressed out, I can't front, yeah. Look what you're doing to me. Look what you're doing to me. I know you're just finding yourself, and it's who you're choosing to be, yeah. But don't forget the things we shared. I wanna know how you feel when I'm not there. Yeah, when I'm not there. I've been waiting for that. sending that, yeah. But I've been waiting by my phone for days, just waiting. By my phone for days, just praying that you would tell me it's okay again. That you would tell me it's the same again, yeah. And I hate just what this came to, but I really couldn't blame you. Tak. Bir qara. Давайте, давайте, jeke. Qáne, tezleteyik. 46. Qatıp qalǵanı ma? Нормальный ma? Нормальный ma? Нормальный barlıǵı. Ne qıladı? 854 11 37. Toǵız. We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies. Something buried deep inside us that made her We will be the champion. Come. Давайте, kettik, настроение barlıǵında zor eken. Turayıq, turayıq. Eba, Jekichalar alǵa. Tak, bárshege xayırlı párwaz. Mınalar eventte ushın. Tak. Adam degen masqara. Tak. Tak. Forward. Bul kewildegi dep atır, ashım. Главный, jeke качество qarap atqan ǵoy búgin. Qarap atqan ne? AV ma? Asılbek. Nice. AVM. Mına jaqta Ena Slayer, Heavy Metal oyınshısı. Qısılıp qaldı ma? Oy, oy, oy. Tak, ne ol, Sames, knock. Biraz ǵana oyınshılarımız bar eventte. Keyt Groza. Eki kill. Granata ózińe qaytıp keldi ǵoy, ebo. Okey. Oy, bratan, Ares, mına jaqtan Groza. Oy, oy. Qayda, qayda, qayda? Mınań qayda, mınań qayda, mınań qayda? Groza. Ryzen. Shox. Ar, Shox, Shuska, bes kill. Twist. Ryzen. Isko. Ketti. Shoxne. Bes kill. Eventte qansha adam bolǵan? Bizge kórinbeydi eken, á? Ryzen. Okey. Jaqsı. Legenda. Aras. Ryzen. Ryzen da tórt kill. Shox. Shox bola ma ya mat bola ma, kóremiz házir. 53 igrok. 21 komanda ele. Enes. 4000 saat bolǵanda, 4000 saat qarap alıw kerek pa, ili? 90 000 saat, 4000 saat bolǵanda, 4000 saat qarap alıw kerek pa, ili? 90 000 saat emes pe edi qarap alıw? Onı ne isteyjaqsań, bratan? Monetizaciyadan aqsha túspeydi ǵoy báribir. Kúydiredi, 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 kúydiredi. Al, bizler basqa jaqtaǵı júrislerimizdi baslawımız kerek. Anańıraǵı bizlerdiń jigitlerimizdiń júrisi. Makaka. Al. Asılbek, Makaka. Shay iship alıńshı, oraqıń otırıp bir. Yaqshı. Extreme. Semiz. Makaka. Birge bir jaǵday. Makaka vs Extreme. O, jatıp alǵan jerin qaray. Mya. 18 komanda, 45 игрок házir oyınımızdı saqlap qalıp atır. Ey, anasılayar. Nevi aladı, full, Volnik, Rikimaru, Solayar. Hám de joqarıda SF komandası. New Yorklar da bar. Crazy. Hate. Kazak. Komos. Joqarı jaqta. Zayzan. Oshın basar júr ǵoy. Minus Дейзер почти. Tórt kill. Hayt. Razi, Kmas. Samas minus. Qashan minus bolıp júr anaw? Okey. Skrinshot jibershi, братан, skrinshot. Бля. Anıq, anıq kórinsin. I bilmeymen, ústine bassań qansha eken kóriniw kerek. Joq, joq, aqsha alma, братан. Aqsha tawıp kimge qatırasızlar? Ózbekstanda monetizaciyadan pul tawadı degenge hesh qaysısına isenbey-aq qoyıń. Reklamadan tabıw múmkin. То есть. Shelter jaqta, awıl jaqta bolıp atır ǵoy. 14 komanda bolsa TikTok. Úshinshi, 23-komanda. Sol óziń akkauntına jiberse, bratan, skrinshottı. Men oǵan mınaw ǵoy dep ayta almayman ǵoy. E, senikin taslap beremen sol gezde. Davay, jege dep tur ǵoy. O, anaw. Haw? Haw? То есть? Dári jeytin waqtıń boldı ma? Чё там? Solay boladı ǵoy, ya. O, qaydan bilmeymen, házir. Lekin sol jeke bárshege sol bar eken. Chatta oqımay qalıwım múmkin, sebebi chattı oqıytın sistemam ózgerip ketti meniki. Именно. Ózgertip tasladım. Sol ushın chatta keshirek oqıwım múmkin. Matchtıń waqtında keshirek oqıwım múmkin. Bılayınsha qarap otırsam oqıyman ǵoy. Bári qıysayıp qalǵan ǵoy moyınları. Salqın samal eser. Как? XXX pa qalay? Túsinbedim. Norusa degen ele basın qıysaytıp qarap otırǵan. Aveno, push, davay. Avenoda oyın bolıp atır. Mına jaqlarda qırılıp atır, bizler mınalardıń oyının kútip otırmız. Ya bolatın, ya bolmaytın oyın. Davayte, fayt kórsetińiz, ey. Kazak Kımız, aldıńǵı matchta top oynay alǵan oyınshı. 18-, 22-komanda. Ne bále bolıp ketti? Kazak Kımız, и mına jaqta Maman. Maman. Raket. Kazak, Rikimaru, Slayer, Volik. И тоже mına jaqta Evil Not Alone. Evil Not Alone, нет. Evil Not Alone degen oyınshılar basıp ketti ǵoy, в общем. Sancho, Kako, Flemix, Caption. Ya. Beloshe. Assalawma áleykum qılıp jiberdi. Caption. Mına jaqta. Sancho, Kako, Caption, Flemix. Otlap atır balalar, otlap. 10 komanda, 26 igrok. Kako. Beloshe. Úshinshi, altınshı komandalar. Sál bolsa hám jaqın, á? Дейзер. Raket. То есть, Stellar, David. Rip. Welcome, Rikimaru. Ulabek. Ózinen burın avtomat kórinetin Uluǵbek. E, bilmeymen, bratan, onday zattı. Sancho. Ne bolıp ketti? Volga menen júrmey. Islam. Короче, aqıl. Ksiz. Megi dep ketti ǵoy. Tıń, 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 tıń deydi. Ну, men ózim de solay aytaman negizi. The Lord. Aveno. Keteyin tursań-aw. O, baydıń balaları. Ayttım ǵoy, Aveno. Yaq. Mine, tamasha. Miguel Notelon hám de Qumratiy Sport oyınshısı Aveno. Komandasları endi qaytıp keledi. Ya, bar eken onda. Salay Arxnak. Volik. Jaqsı. Nice. Tak, mına jerde chisto 10-nomerli komanda qolǵa aldı. Al, bul jaqta Evil Nutilonıń jáne bir komandası bar, Flamex. Kapshin, Sancho. Kakua. Segiz komanda, 19 igrok. Kako. Jarıp kirip atır ǵoy bular zonaǵa. Masqara oyın bolayın tur. Kako! Kapshin, Sancho. Knot King. Makaka. Belushi, Islam. L. Dever. Teyzer, da? Delton, FS oyınshıları da bar. Vip penen birge. Aveno. Nice, 10 komanda bolsa. Kishkene kameradan kórseńiz boladı. Oy, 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 oy. Ha. Тоже Islam. Oy. Kite qabedi. Nice, knock. Jaqsı gúres atır edi. Evial saldı. Jáne bir komandası. Notking, Makaka, Evial, Bayram. В общем, úsh komanda kirgen Evial. Notiyalannan. Taser. Altı komanda, 14 игрок. Masqara oyınlar bolıp atır ǵoy. Чё там? Chatta, chatta, jeke, chatta, chatta. Кажется, ладно, кажется. Sancha. Oy, Aveno. Aytın. Jamanlap bereyin be? Kako. Sancha. Mınaw вообще basqa ena ma taǵı? Túsinbey qaldım. B. Ne? Ey, eki oqqa quladı ǵoy. Oy. Qorqıp kettim. Enanıń jáne bir komandası, jáne, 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 jáne bir komanda. Aveno jáne turıp aldı. Sala sızıǵında почти. NS 11, Ice 10, Aveno 7, David 1. 129 kill. Ебать. Ne bolıp ketti? Allahu akbar. Jiberildi. Ózbekshelep qoy endi. Точно, qaraqalpaqsha biraq sóylesem, sógetin shıǵarsızlar. Dayzer. Qaysı oyınshılarına qarasaq? Qoydı. Qoydı. Yoq, birewi tiysin oǵıńnıń, хотя. Tak, qarsılasında DBS bar eken. Úsh komanda, segiz игрок. Ena, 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 sonsha ena kirdińler ǵoy. Birewińiz benen birewińiz навстречу kelmedińler ǵoy, yaqshı. Хотя mına komandaǵa qarsı turıp berińizshi. Notking, Makaka, FS penen birge. В общем, úsh komanda. Ken. Vip. David. Oy. Aveno jalǵız. Notking. Nice. Jaqsı. Aveno, David, NS, Ice. Aveno úmitti aqladı ya, молодец, ебать, 32 kill. Murat Esport deyin ba? Craft deyin ba? 32 al. Orıssha qońırat. Not King, Makaka, Evil, Bayram, Evil Otilon, segiz kill, top eki. Vip, jeti kill, top úsh. SV, bir kill, top tórt. TWG, top bes. Top altı Ena, это top toǵız Ena, Vision. Ena, в общем, raxmet. Kak birinshi orında, Avelo, David, Enes, Ice. 32 kill. Top bir. Enes eń kóp kill oyınshı, David eń jaqsı oyınshı, Enes eń aqırǵı kill tawıp, komandasın top alıp bere alǵan oyınshı. Ya, baylanǵan lobby ǵoy. Jańa kirip shıqtıq sodan. Eba. Aveno sıylap atır, awa. Aveno kúsheyip ketken be? Чё там, чё там? Сразу. Давайте, jeke, kettik pe? Ne boldı, ne boldı? Давайте, 150 layk bolmasa, uyat, в общем. Búgin uyat bolayın turıptı. 150 layk bolsa, bolmasa, baslamayman. 150 layk bolmasa, baslamayman, jeke. Так, jege kettik pe? Úzilmes pe? Úzilip qaldım ba? Bilmeymen, men de teńge qurıp otırman, nege? A tak. Oynawımız kerekpiz ǵoy, до конца, ya? Чё там, красавчик? Eba. Ridvan, чё там? Bolıp ketti ma? Maǵan bergen shıǵar dedim. Bir túrli bolıp keldiń ǵoy, Ridvan, ne bu ne, jan? Ya, sen oynaǵanıńa hayran qalıp kettim, hayran qaldım. Ashasıń ba? Awa, ashaman. Hayran qaldım, Ridvan. Ya, Ilham oynap beredi eken ǵoy. 11 kill qılǵandı. 11 kill qılıp taslaǵansıń ǵoy. Oy, bále, Ridvan, qoy. Boldı, kiremiz onda. Ya, aqladıń, ya, eń aqırında. Teammate'leriń nok boldı sen. Awa. 40 minut bolıp keldik ǵoy, бля, ana jaqtan. Da, júrsizler, aytıp bastıńlar. Aldın aytqan sózlerge juwap berdik, áytewir. Ortamızda qalsın, Ridvan, ortamızda. Aqladıń, biraq. Sen ortada qalmaydı ol. Бля, дохуя shıqtı ǵoy, kórdiń ba? Ada bolmaydı qız bizge. Kettik pa? Kettik ǵoy, Miramar ma? Da, qaydan Miramar oynaysızlar ma? Miramar ashtı. Usı akkaunttan ashasań ba sen? Awa. Ya, Erangel oynay beriw kerek ta, anası Miramar jaqpaytın karta da. Miramar sadı. Kettik. Men ana, men basqa jaqtaǵı ana basqa ne akkauntlarım ashıp, nastroykalayman dep, ashaman dep, короче. Pingimiz kóterilip ketetin shıǵar da, oǵan kádimgi ózimizdiń serverime asha bereyin degenim ǵoy. A, ózlerimiz serverine ǵoy. Usı akkaunttan ashasań ba, Ridvan? Awa. Boldı, onda, братан, shaqırıp jibere qoyshı sizlerdi, ne degen. Da, shaqıraman házir. Shaqırmaydı. Sebebi уже 12 bir zat boldı. Kettik. Yaqshı. Давайте kettik, jege, kútip turmayın, ya. Бля, jańa jerde birewge alań bolıp qaldım. Потом. Ya, toqtap tur. Miramar qılayıq bir match. Kettik. Чисто. Только kaverde oynaysızlar ǵoy. Zajimerlerdiń watanı ǵoy. Miramar. Chiń, chiń, chiń dep. Mına dawıstı hám sazlayman jege, skoro. В общем, красота boladı ǵoy. Esitkeninizdi esitip otıra beretin bolasızlar ǵoy. Boldı, strim, в общем. Túsindim, qayaqtan qatıp atırǵanın, qayaqtan atıp jiberetinin. Sebebi erteń final bar, Senator keletin final. Qazaqstan neshe streamer keledi? Qaraqalpaqstanda qansha komanda bar? 888, 68, 38. Let's go. Rak. Rak. Besinshi match. Miramar. Búgingi birinshi márte. ID 888 68 38. Parol. Bir. Start. Besinshi match, Miramar, ID 888 68 38, bir, bir, start. 00, waqıt azaytaman. Давайте, jege, aktiv bolsańızlar, но men de sharshamayman. Búgin bilmeymen, deńkem qurıp atır ǵoy. 4 saat 21 minut pa, ol heshteńe emes ǵoy. Keshe 8 saat hám qıldıq ǵoy sizler. Iri barıp, ya, óship qalıp, qorqıp. Házir нихуя qorqıp atırǵan joq eken. Максимально, в общем, aldınǵıdan da eki ese нагрузка berip atırman. Sebebi 2K stream, 2K-da. Dawıslar qaytarıp qoyıp jiberip otırayıq. Серьёзно? Чё там, стрим, бля, стрим bolsa kesh boladı, ya, srazı? Tak. 4 minuttan keyin, go. Мировой reytingte 917-orındamız, jege. Только ósiwdemiz ещё. Ósiwdemiz tek. Короче, 1,5 minuttıń ishinde tolıń. Keteyin. Suw iship keteyin. 1,5 minut ishinde tolǵan bolıń, короче. Waqıt boldı ǵoy. Miramar. Chaq, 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 chaq. Alǵa Jeki Chanlar desey. Normalnıy aytsay, normalnıy. Tak. Leopan. 14 komanda. Игрок, игрок. Sizlerdiń aldıńızda altı Leopan, Lafka, Sezak, Everest. O, Jaguar. MBG против Братья Спорт qarsılıǵı. MBG hám de Братья Спорт. Delpan, Ceza Love, Ceza, Everest, o, Caption. Caption XS ma, qalay? MBG. Игрокlar azayıp barıwda. Jaguar. Úsh kill. Altı Alpan. Aha. Aha. Oybay. Oybay. Qolım qaltıraǵan shıǵar, á, yaman, á? MBG. Meniń de qolım qaltıraydı. Usı KLlerdiń aldına shıqsam. Qolım islemey qaladı, qaltıraw degen. Sebebi qayta qaltırap ósip ketedi eken ǵoy. Caption. Arısında joq eken ǵoy, MBG. Sonday bir da. Everest. Birge bir jaǵday, Everest. Senen biyik qarsılıqta turıptı. Joq. Jeki Chan joq. Cezan knock qıldı MBG. Uuu. Jaqsı. Eba. Jáne bola ma? Bilmeymen. Bilmeymen, Jeki Chan, Jeki Chan. Van Dam, Bruce Li. Strimde kim bar, jege? Ishimiz ketti ǵoy. Strimde balalar bar ma? Qızlar ma? Alfa, jaqsı. Everest. В общем, bılay ǵoy. Kimler bar? Spekadonı kórdik. MLX, Jago, Rich, TWG, Legend. WX, Ryzen. Aveno. Aveno красавчик degen. Mına jaqta. Kizaru. VGR против Khan, jáne bir komanda. Maman. Oy, Aveno. Maman tárepine salıp qaldı. Kendi Fire. David. Kendi qalpaǵın qayırıp jiberdi. Artına qaramay qashıwda. Kizaru. David, Kendi. Enes pa? Enes degen oyınshı eki. Ex, Avenodan oyın slow edi da. Men kettim, sizlerdi óshirip, Aveno ólip qaldı. Давай, jege. Los Lyans. Isco, Caption, Flamix, Legend, Amerix. Khan artına shıqtı, Vision bar. Это белыше. Jaqsı. Shamshet, shutnik. Crazy Killer, Senator, в общем, mına jaqta joq. Blues, Yellow Valley. Everestti kórdi, Vision. Murat Esport qarsılıǵın kóremiz házir. Siyaza. Everest. Siyazalar. Bul da kiber. Grok. Siyaza. Luka Strike.